Pamiarsa, ring tanggal 10 April warsa 2022, pawehan kasus COVID-19 Bali kauningin tedun. Yening saihang ring rahina sadurungnyane kantos 105 diri, wilanganipun wantah ring sor 40 diri. Manut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, kasus anyar maweweh kantos 32 diri. Dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 150.000 diri. Kawentenan kutus kabupaten kota sane nguningayang pawehan kasus anyar luire Badung wenten 14 diri, Gianyar wantah limang diri, Karangasem petang diri, Denpasar wantah tigang diri, Buleleng miwah Bangli soang-soang maweweh kalih diri, Tabanan saha Klungkung wantah adiri. Raris Jembrana nenten nguningayang pawehan kasus, nanging wilangan kumulatif pasien padem nenten wenten pawewehan. Selanturnyane, pasien kenak maweweh 21 diri, dadosnyane wilangan kumulatifipun kantos langkungan 150.000 diri. Pinih akeh rauh saking Denpasar antuk sia diri, Badung nem diri, miwah Gianyar wantah limang diri. Lianan ring punika, Karangasem maweweh petang diri, Klungkung miwah Buleleng soang-soang wantah kalih diri, saha Tabanan adiri. Asapunika taler, Jembrana miwah Bangli nenten nguningayang wilangan pasien kenak. Ring kawentenan kasus aktif wenten 496 diri. Manut PLT Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali Made Rentin, rauh mangkin kasiagayang 53 rumah sakit rujukan miwah nem genah terpusat utawi isoter ring samian kabupaten kota. Selanturnyane kapasitas isoter sane kasiagayang wenten 739 genah pasirapan, tur kauningin nenten wenten pasien sane nglaksanayang isoter. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.